Айлға парка Тапокровская Кораттаны 100 километр тәйетчі сытар, тұрық қайалар өліне өріс ұстынан тұралдар. Үрдіктері бұға қолуан 220 метрға тиер, паркі ене 1 миллион 305 тұхынчы гектар. Бүгін беге өліне тұрық қайалары национальны тағымға тағарар түвінен кәпсияқ бет. Джинга бу команды кепсети 2011 сыллаха ытылыбыта. Өлөнө туру кайларын андойды билинен ЮНЕСКО нелесеветер килбита. Маннык статуу сити өркемне олекенне келер. Өскөтін ЮНЕСКО билинмит болана, айылға парката националны болықта. Онтан националны статуу сүгер түгенігер парка заповедник күрдік болбат. Кайда олели турбутай ол күрдік салгы үлетін ұтыға. Өлөнө чостарын саңа тахымға тахары үмпігін, чымпігін мен коллегам репортагар. Мега Хангалстан Тюрбиллер Салайн Улилетер Далбар Хотуттар Ирбиллер Мбаттаха Кюннела Тюбиктен Сыньяна Кюсуах Ингерне Кельбиттер. Халланга Харбас Патру Кая Кахну Кюстюдин Курен Сюргенерик Таулен Сильдер. Бо Хайялартен Энергия Кюннела Тюбиктен Сыньяна Тария Бо Кюсула Кельбиппит. Бо Гурдур Белегонен Сильдер Сыньяна Мбагалах Байлга Джилга Хаханга Тагарда Эльбете. Бастакатана Чуастар Гадири Кахну Сулу Астаран Кая Дама Сына Тиер Учуге Сула Болла Эти Туризм Сайдитен Бир Кюрне. Бо Лабджаха Бетир Кренен Билета Тилар Болла. Любут специалисты, кален, бо востоге джебдир келендер билеттерин аллар, антом олжа ценаларга биеге гостевой домике киллерин иттен тише иеллер белдин старттан. Хелбах научный чинчи уанна кетен көрүкемигер парка сиригер уотугар үнэй төсү салтон төт көрүнгө 276 суарда агуган бир бөлөгө болулубут. Итилертен сүрбей бир көрүн кыгыл кинига кирбит үнэй болар. Үтүнөн итилер чөтүрдүн икки көрүнгө уялынар көтөр сүс икки көрүнгө саха сирин кийинер гүлүнгөр өскүр балык сүрбей бир көрүнгө бар. Геологический уна минералогический наукаларга доктор Петр Колосов бу этиксир палеонтологиятын уна геологиятын бейхентен таксы салуустата чинчейде үйретті. Кене өлену частарын сиригер отугар сир историята уна камныр харамай кайдақ сайдан келбите сүрбе миллион устата сурулан сатар ден белетир. 500 миллион сыллағыта камныр харамандай дар аммандай жаржамалақ болалар. Ол өнер болалар жаржамалырақ оқ. Итінен де хевестен құлыбыры дәртіқа суалтата андой дөн хаулықан. Бұқұрдық бай историялақ сер андой дөт ахымығар тақсыра үгіз жон білері орымнақ. 2015 сыллақ қарасе бұры бұтылысты бата ұраты қарасынар сердер концепциятын ұлынан тұрар. Өліні чостыра националны паркы болара бұғарылыпта. Урата Харастанар сир үз тахымнах муниципальный, региональный, оны федеральный, национальный парка статуха. Өлөнө чостору хүрбек кесылыбыға республиканский статустах үлөлән келді. Национальный статус объект ұллағына, бұ объект сақығын объекті әрі болбаққа Россия кен тұттар объекті болады түйер. Национальный объекттен өйді бүлкелен, бұ объекті хаддерге сыл туруран туристический поток улатан хөп национальный объект көрүк бүтүн национальный паркка хадиях бүтүн багарау дечи туристтерин хәлбектер. Википедия сурларынан национальный парка федеральный тагымна хураты Харастанар экологическая сырдатар онна рекреационный солталах 500 гектардан таксы еннах сүтәнәрәрә бетер чөлүнән халбыт ураты Харастанар үнәйләх кыллах көтөрдә сир болар. Хурук паркылгы миллион киһеллер. Колбасанасгы лука миллион киһеллер. Башкортостанга шулган ташкы 300-тенчи келчер. Кимди баппат? Оны келелер такалар, мындык тарапалар баалар, маршруттар баалар, онун жаллар. Өлөнө чостра паркка карар ылдыгыттан тахнагын эхилек жана үлөлөһөн келелер. Кайыны да байыр көктөлдөрүн уруттан сагалан, ылжыттары көрсүүгө гид быгытынан саха культуратын көрдүрөр алгысчытынан үлөлөлөр. Качы тийбетиттен султан абиеги Россия беренелерден отысы өйдө билден этебин. Собственниктен собственникке берерден жайы болбат. Оны дөкінады. Парка білен республиканский тағымнақ болуына. Бұ тағыма федеральный дажы болбаққа национальный тағымыңа тақсарыптан тақсар жайыты болыр. 33 номердегі федеральный сокон 13 статиятығар суруларында национальный паркы сүрін сұрғар айылғаны чөлінің қалары нехеленеға экологическе сырдатыны оңыру, туристерге сыннанарғы сулу вені тереи науқыл әтін күйірді кересілдер. Тыннақ организм, тыннақ жану лейлер терелтеді барды кейттен тұсылықта. Қанны қалай атшы, қанны кей келен өлелер донтан тұсылықта. Олейін, әдеқін бағырамын Олақ қайдыйтынан, олақ чешетінен бірін еққананы дейін, бір ол федеральны болы көрген үлде бар баттар.
Күн бүгін айылға парка тігір 30 кехулелер, ол егер сүрбеті инспектор, бастан парка рылырыгар 11 әрі инспектор үлілабетеп болғаны білеген екі түгіл ұлаппыт. Оларын білеген даманның кенген нәқсері көрігестеге үліхетелі тейбет. Националный парка тағымығыр тағыстығына үліхет ақсаны дәлбе, турист Джон Сергесінен әрігер анан бұлан кен. Өлені Чостыра паркі серігір отығыр күн бүгін төт төлбі бар. Ол күрдік заповетіне ден тұтылы бат, серетен рекреационны ден бұ жон сергі сілджер туризм сайдар сері болар. Онтын бұ картағы көстерінен от күйіғынан білетенмі сергек бұл тұқал тұққа, бұлық тұққа теніне сер астыққа сөп болар. Онтын паркі бұ бағыр ұлыған өттігер төрі жарғы сайындырар сылғыны табаны итеққа сөп. Өскөтін федеральнегі керерді боллығынан бұ төт төлбі онынан қалар, онына жон сәрге сілді бүтін күрдік сілджар националіні паркеден тағымға тақсан туризм өсі сайды еден мәктелілер. Әлі Колесов Владимир Тайырскай, Сақасыра, күнден-күнден.